Lam sukpiro no haino hai ani tini ketal vlogger hinggai tabung ya ang basa bayi nai basa man baluk hat tini bo haino hai hinggai ngo amare ga thangna nango hunai nai ngo dati ma basa o tamni hingge bo mamui songmani adang madang rokong langgo abon bagai dati ma basa o ta hingge tini phungai tam songka hingge muya awonduru songka amuya awonduru songman jaga bo nogor sudi no jotoni yak no kisi kisi manang ha hingge puila hingge ama tui muthungoi bolte rugui glang hamuya no erpore hingge berma somosa khana na hingge taisa nana awan hurena nangnai muyo awan hulimaya hanai yak saw hanai taisa ang ma thangjauka hingge taisa ang no awan no yak oinai taisa koleya kong ab jotoni yak no nangkha kisa misa hingge tai muya ni muirok bo tongbai kho hingge oban chalainai sang tak khungo bo haino hingge tabo hingge amaste regani phai sokpai khena sokpai jak no hingge tabo hingge bini mukhetung ni yaphango taisa harok lui tongo kaham ke mukhetong rok ekdom tui luya hingge to masa ya tabo watui to kom oko ekdin no se 2-3 din doroi nai mane watui mar hainu buta hingge sa time rongo hingge no wana hingge watui kom no taklai siniango buiniango hingge buphang ro wai bai nai aste ke tui bangpo tam mane watui bangpo ta ban kundri rok phaipo no bar phaipo ngai sinyango hingge tangai jani aste ke nokho somoi phunungnai do kintu ngo watui hingge kisano wanai watui kwbang waya jemon sini area o watui kirijago maike watui o so waya hingge no rok ani tini ni blog ma choyawi nai tongi no blogeri tong di ano mai sai sinai tabo ke ama ke mai chai tong hab ni hangke angbo chai gerana tabuk tei phaijak obono subugai kalangara na tei sadi tisi thak thangka osoi si dram ni sewi tongui yangkai tisi thagi thangka muya onduru bai mais sai na gana tabuk mais ta bai haino rok bai malai lainai iko boko tabuk se kongko mai chai tong hayu pun bai kok sai tong o babu bai iko muya onduru sagrana tabu muya onduru bai mai thas klai iko sini tok tini tikhlai men na je borok sini dunia nugui nai himui nai aram nang je tong mai kya tini puila dunia nukpai kya tai ko bin basa ko te janing kho jaga saimali yang bo boyang bin bukrang bai phobi to nei rupai kya kom si 1 2 3 4 5 6 7 i ko color nai thoka golden color bai black color kusrang yang ko kai risui dong oi ko wari kai terserang tui wasa thang se karen thang ne te wis tui phepi ka tabuk iko phantok rawi tong mai kharawi ka se te krang rawi thanga iko ro buphango obuphango kaini tong kaini kombai abo oborana nai tongkha hingga obo hinggai chaiman kuraya khobo bin wa wara jagi se kirijak nong shu bin malik tam khakya nei nyai haino tok ro kasa gunda rok sungiri tong hanala bin wa nok ongko tok do adar khanke ayang sakatei kasa woi sa bini ada sai khibayu hingge bobo tongna ringya o dogani sitkari ri kalang hangke buku goi phaine ta se khulogoi ro omba sik sitkari nang thayabla haimba ge gengi thangu hingge bate ba aram nang jakta tok rok bo hingge tabu khai naidi ama tam khai tok ba habo thambui war jago hne se gunda na hari se on dekhe u bari o sungmani gunda bo jalta gabono guri uiri ri baigera na naigena tofan da sa hne nyai murgai sar nani nango owak no ada sar nani hingge somoi shot yade ba samoi shotpur rogole deli murgai sari me bele ngai jodi murgai sari ya hingge no tok rok sheske chai khibai
Hinggai tabuk tam khai tong nai je bin tom. Min wak wana jak sugui tong khai yang guri uni ano tam khanya nai ma kalai kya nai. Iko nin gunda keplamang sebelah sa. Kepelakan tok khamai khapai. Tok khap mai kham pai pu. Tham pu ni hingke kun cinta kari ma kok sele tham bi bai ain tim phai man bela. Yang tim phai man noi sakati rok. Khampu dok khamni ka dok jijin. Non tam khai nai je. Lebu rok bo bethai kom takla iko je oro dongmani aseng no omo kaisa nori regana. Tama bo kalai phike thasuk ni bubar kosok rok. Cikon khoi ko. Iko. Jami boya, elasi boya, tamzani obo. Lebu. Iko na jite kaisa. Iko bethai. Kerai thangka bo no baro thik o wati phai puro no baro kerai khana. Agi oro rogo kayang bese rogo yang rogo kebangma mikhuma thukiri peru tabu hingke semano bo peria tabu hingke taklai bo peria ta ke bes perlia tamjani watoi bo kom hingke ba apur rogo pura ekdom kebangma yang rogo kaisa mane ti sawi nai nai khangke no ekdom kebangma pura aram no stuk apru tabu kai bes perlia 2 bosor kai tongkha hingke ayang go bo haino ayang saito agi mikhum haplok peruta sinioro hingke oboste pukiri sinagi pukiri te chikon dia tongman do hingke tagbo chikon no hingke haiban te kisa khurinya khaseng hingke te kisa khurinyai yang halo bai hingke ba mikhum haplok se pus peli ayang go halo jangman bagai yang nokhla rok joton halo bai ja yang joton lu bai jak ha bele kebang khelu jakhana abon bagai mikhum haplok bo perlia iko milok bosok bo tabuk se hamui tongmani jora stajak haipen obo bosok rawi nai koyekbar no ontara phai balo khala hasinyango bo lasi jago do ani camera kanani haipen ani camera sakjak nukha hingke bo khari thangu anyang phaiman kse te thang pai kya hei kaing thang mairok chaya koi pai kya ba phungni samung kisa holi jakhai engkha mane angkho bahaying jago do mairok chaya koi pai jigya hingke kaisa samung ksai tongma haima tongo hingke mai je pai kya hingke joto samung no pai thangmai ma haima tongo ta hingke norbo dang hai engjak comment khai sadi ano angkho ma hai engjago mai chaya kho hingke samung kaisa ksai tongma hai hingke chai pai kya hingke samung pai thango ta iko thalik poktongi tongkhana di bo asuk dini hingke koekta bufang bai thangka do engko buthai de hilik jak saimiya abo kwa gai thango hingke masaya mamang kumun hingke iko duri bai khese khawina iko yang osing kwa yas khaimar jio obo tam thalik sing khama ma gera obo tabu ke poktongi tongkha hingke obo no hingke kumun masa sinai ta asuk dini masaya ba o thalik no chana bagise manai no suda sala panya jani sido hon sai jong trai kin musa jong no sara mujak ta bo ko tabu ka bin wak no ada sari ton khali ke no sau ba no ngko wak thampu war jo gun gunda sung hon sadi ni ne nong no hingke ta ka murgai ta ko murgai sara nangle blasang ke gunda sungi re ka ke kam kare hingke basi king khata so hingke norok nugui mankana ano ready ungjak ang hingke asung sang bor thangnani nai tong tabo hingke bai khorsa no phone khlaio hingko gari mo thanglai nai hinai hingke ang aro thangnani bagai borok bai ready ungjak tabo borok ano na phainai hini sao hingke abon bagai toirok tugui no soi iko ready ngai rest khlaijak hingke current bukuring tongmani ani mobile battery grai hingke tabuk se current phairo matro battery ani 32% hingke asputei borong naisingte tei ang ready ngai tamsanai charge runai tabuk charge ready ki tongnai ang je battery charge angsak no asuk no talangnai hingke norok nai tongde ani tinini blog hingke te kaisa kop hingke tini bo
haino hai engnai mane ang jodi blog norongno thangmani rok obro gairingo thangmani obro phunugui mankha angke phunugano angke phunugui mania phunke nagati haibana ang chesta khlaiya na phunugnan bagi norongno bo angke tamni bagi hingke borok bo same us kang ang samane ane adol bo haino has blog rok kana musungjagi aban bagi ang borok ni bes kang angka blog rok khlaijagi ta hingke tai ang bola sui phan manu tamni hingke borok ni logyo gobangma borok tongnai hingke ang siniman borok bongai manai hingke ang sinia borok bongai manai hingke muini bes kang ang blog rok khlainani lasiu obon bagai ang bo khlaijagi phano ongna tongo hingke je manmani phunugano norongno logi tongni norok haikeno nai tongni choyawi dabo khel lama himui tongo ang nokori phekya ko hingke oro phaina phaini hinmani bro angko tamhina sinyango lama hamia yadba obun bagai borok phainani musungjaglia ordek mordego phainai bathagi tongphaki ang oron simi himui thangi tongo lasima singsa lama hamia lama hamia ni phaina nailiya sinyang belai ha phalbai hungke ba ha gari rok phayo obun bagai lama rok strang bakya subsanam jaglia lama ni bagai rang phagya hingke bo narak salayo hingkai samslai bisi sabasai mana mamungsi tei sunam jaglia bo haiken tongsinai hingke abun bagai bo mangke kosto khangdabu himima tong gari na phani hinsaban je thangmai hingke batang hanya ma himsine bile lama hamya hingke ang bola sima haing kata lama hamya hingke hanya semua sungjagli hingke batai tang khajina bo himui ma tong khata bu o kaka khoroksa no samani mane bojranya thang tong ta kaka sino ganani bo bike bai hingke phadi hin samani boi thangman ole hin sau ordik jorata borok to ordego phaijak hingke abon bagai o kaka no bo himang nasing tong ha bo tus phali nana rok batak tong siu tus phalang liya lengsuga markanyo saimali ang norong no tine busuk jora tei blog phunugui mano tamni bagi hingke ani mobile charge riman bulia ang no tongmo somoy hingke bo current kering ke phade te yo kisaru buka haibano 50% khai tu biman kha asung no hingke obo busuk jora tei tongno tongya kaham ke saimi abon bagi norong no blog bus jati phunung mano saimi ang toka hingke abon bagai tabuk lama roga ang video snamia karai better no step khlaiye thangi kisa misa thangmani rok haya kya jaga thangi sobo kisa garing rogo norong na jaga ni views rok phunugui damano chesta khlainai ang ge norong nai tong eko phagya kaka mata kari hinsabayon ya khar bathagi tamjang khai tong belo sukang na sia ta bono tam selek hasan tam lek so o tam sabo nung borok khogi khopto tong dam musla kana hai o che ha mini dadik othana tabo leri jokha tam hunoni no bo ob ung thanai ja al jega ba tabo ar patam cha nung bukur phaija susang ha o tam mono no makhang nu giani ni khorang sini kana sala akan nu wa kita la khang soni na ne tam sani no bo ikoro sokai laijak singke tabuk manda yang pura mande harung tolao sok tom phagya hingke oro bathak jak tabu hingke yango hingke ingo thango dam hnai borka thalpo yesrai patni yango joton thango ngai abo biango thangjangnai saimia kho oro phai bathak pai legera khatabuk hingke tai borok no nasing laijak borok sok paiya ko phai tongo hino hingke iko yang nai di watui kalaijak berai saram nanglak tini wati kalaijak watui putuk patak ayo yang sak pakai nang ta 사람이 가는데 난가 행동가 자동 마스크를 내 와디 뭐야 이거 그래 오마
yang pura uma tong hai bung khai iko satong khai ta khai pura hasan kusuk khai ngaba habung rajan slepen mar kusuk na hai hingge go sing tabuke phai sokai lekha o jagao sing o jagao habaina ni sekang o jaga samung khlainai rok borok tongo hingge borok no sawiya konine singoro maijai thanglainai hini saka hingge sawiya konai borok bo thangai pai lekha hingge tabu hingge go yang ko wati sikri naidi kisa aram nangi tongkha nobar sip satung bo greya se wati bo phaya hingge ba tabu hingge sing mairok jaya kulai bekha haino rest khai tonglai tabu ke sawiya kulai nai hingge gan rok tamlai nai asugoi haino khnai tonglai kha nobar sipsi baksa photo bujangnai bujaklai iko hingge angke asugoi tongo hingge iko naidi pura finish mane keno o jagani manui rok poriskar khlai makalango borok saujung no chabai kha hingke noro poriskar khe klang dikhnai hingke sing ko yang rogo ongo khibi rubai kha thalai chinai tabu hingke tongthoka belai no beraioi tabu hingke taisa gairingo mairok chalaya kunui se phailekha phailei sikipilei borogano parao kalangnani soiliya an para digi siblabo thalai mani to hingke borano para kalangnani soiliya hingke agortola talang sinai hinsao hingke tabu hingke taisa agortola si thalai tongmlai jauka hingke ko tabuk dosram chomnio sokaijak hingke tabuk dosram chomnio borok nokholaijak kisa bazar hatiro khai thalainani hininai gabon bagai bathangmani hingke tabuk bazar khaya konai thalai sinai tawano